Fundraising nak khi MDF pawl khi Mara cu Mara nih kan kalpi cang lai i ral um ti lo democracy system in kan kal cang lai an ti i mi hi te an kal kho lai maw? Thlanglei pawl khi an kal kho lai maw? Na hmu ning? Catia cu federal system timi hi Bible bantuk hin ama tein a um ciami si mu le policy le upri mu. Tahchunhnak ah dupo mer a ngami si lo. Tahchunhnak ah Wa te pawl, Kukan te pawl, Taluk i kuttang kan zong hna tikah cu communist an si cu. Cacun kannih nih Chinland Chinpi Chinland government nih kalpi kan duhmi cu federal mah tein khuakhan lairelnak si lai. Cun democracy kan hman lai ti si. Cutikah cun MDF nih an kalpimi khi fascism deuh a si. Chin fuap an hmu kho lo, Mara lawng an hmu. Cun an i bochanmi AA kan zoh tikah AA le Naka cu socialist an si. Eh, Naka khi socialist a si. Cun AA khi an i bochan i AA cu communist a si. Cucaah cun anmah MDF democracy cu a kal kho lai nain democracy khi international kaba sanchin sanghio ne mi to democracy cu a kal kho lo. An kalpi kho lai lo ti kha ka van chim duhmi a si. Cacun federal state ti tikah tahchunhnak ah a bia sau ka ti hlah u law zeicahtiah an kalpi lainak policy kha democracy timi cu mifim lawng nih suaimi kha si lo cu aw upadi. Cucaah Socrates nih democracy a fuatmi cu zeihmanh a hngal lomi mipi duhnak i kal a si tikah khan Mifim pawl duhning a kal kho lo caah Socrates nih democracy fuat. Cucaah cun democracy kan kalpi lai ti tikah atu tiang ah cun zeitin dah kalpi lai timi kha Mara mipi global i upre chuahmi hna um lo hnatlakpinak hna um lo. Anmah nih cun Mara mipi nih 80 leng nih a kan cohlan an ti ko nain cu ti cohlannak ding ah election platform um ṭung lo. An tuah ṭung lo. Khakha democracy an tlau kan tinak si cu. Cu CDF Mara zong cu hei um cu. CDF Mara timi hi MDF in a chuahmi an si lo. CDF Mara hi um hmasa. MDF tu khi a chuahmi an si ti khi kei cu ka hmu. Zeicahtiah Mara ram satlawng ah khin thlariat ka um. Cu thlariat lio cu CDF training an tuah i satlawng i Mara kan fale zong nih te satlawng khi hnaring hna nung cu lautu hna an va kai ve. Cun riakcaw tete hna satlawng khua nih an rawn hna. Cucaah cun CDM Mara hmanh kha a va um rih cu. Cu CDM Mara hnatla lonak i democracy kalpi ti cu zei democracy dah si. Cucaah phuacop democracy si cu. Federal a si cu. Cu federal kan ti tikah federal kan timi kha ve kha Chin mipi vialte nih khan ceihpi ding khi si. Hngalpi ding khi si. Cu hnu ah khan Kawlram level a kal lai, international level a kal lai. Zeicahtiah cun hika hin hlanlio ah kei zong hi politic ah ka rak kal tikah kei cu MP ṭhu dan ah ka ṭhu ahcun Mara Autonomous hi ka hal hmasa lai ka ti. Cucaah Mara Autonomous kan hal lai kan ti i Thantlang peng, Matu peng, Palewa khi kan fon dih lai ti si. Cucaah cu Mara nih cun MDF nih cun autonomous cu an duh i AA sin an hal cu. Satan sinah Jesuh khamnak va hal tuah. The kha ai lo cu. Jesuh in vanram kai tim lo i Satan in vanram kai tim cu tlau bak si cu. Ca cu kan i Chinland Constitution Chinland cu 2023 Federal Constitution um zo si. Khika khin zeitin kan tuah ti sia cu Kawhol cu Mune slash data township slash region ti si. Khakha aa khatmi a si. Zeidai law ti sia cu Israel zong si, Judah zong si. Nan ṭhen thiam ko la. Israel le Judah zeidah i dangnak um? Khakha si cu, cun keimah hi min hnih ka ngei cu. Lautu nih Rungkawn ka ti, Hakha nih Parung ka ti, pahnih kan si lo, pakhat kan si. Cucaah cun Chinland Constitution pi nih autonomous, Mara autonomous kha pek cang. Cun atu cu Chinland Constitution cu ve kha federal nakin sang deuh. Chinland government khi cozah bantuk i dir i Mara Lautu ti pawl khi state bantuk in dir cu MDF halmi nakin a sang deuh in nan hman cuahmah. Tia tu ci pa hna duh khi o cho i ma cu le ne kan zong kan i Chinland government nih bom khomi technical cu support tangka bom kho zat te kha. Cun anmah nih cun India ram Mara khi he khi phone kan duh an ti. Kan nih Chinland Chinland cozah ka van chim lai. Mizoram ah MP roling bik Pu Ke Lal Veng a nih rak kan leng lio kha Mizoram hman he i phone u a ti cang cu. Cucaah cu kha ka kei hna cu ka duh. Sihmanhsehlaw kan pal sual lai tiah Dr. Lian Hmung Sukhong rak tlung lio si he che tiah ka hal. State dang zong i phone kho si, cun Mizoram he zong i phone kho si, mah te independent zong um kho si kha kha Chinland Constitution ah um cangmi kha si. Cucaah cun MDF nih AA sinah autonomous an hal i CDF Mara nih autonomous a tlingter cangmi kha an zum duh lo an pom duh lomi cu ve kha Israel mi nih Messiah Jesuh khamtu a ṭum rih lo tiah tu tiang an hngak bantuk an si. Zeicahtiah a um cangmi kha Kawl phung si lo cu. Thuzul phung si cu. Cucaah cu MDF le AA nih khin Mara ram ah autonomous an tlungter khawh an tlungter khawh ahcun kei cu zinghmu tlang ka kai lai i ka biktaling diving ka ṭhut piak hna lai ka ti ko cu. Zinghmu tlang bak i ka biktaling diving ka ṭhut piak hna la. Um ciami Kawl phung si lo. Cucaah cu kan bia kha fak pa ko seh. Zeicahtiah CDM Mara le Chinland Council kha federal zeihmanh thei lo bantuk. Anmah tu kha vanmi bantuk Pathian prophet bantuk i a zeipo zeipo a thei bik a rum bik bantuk an i ruat tikah khan hi cu wrong political policy si. Political ideology si. Political theory a si. Cucaah Chinland Council nih phungning te peng thum ummi Mara kha autonomous a pek cang. State dirhmun hmanh in a pek cang cu. Cu lio cu Pu cozah le Cinzah le Pu Bawi Kung cu an duh kha hak tuk kaw Mara kha myu ne an rak hal cu caan rak ṭial cu. Caan rak ṭial i Pu Laki Cinzah nih bia kha chim i ka chim cang kha. ငါတို့မာရာကိုမြို့နယ်ပေးတင်တယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင်အင်ခြေ4000လူရင်2000 tiah bak chim cu. Pu Laki Cinzah bak nih kan theih dih. Cucaah cun council ah cu kan ceih i a si ahcun Mara pawl state dirhmun man nan duh deuh constitution in state dirhmun nan pek hna. Nanmah nih myo ne nan sok tikah nan niam deuh ko lo maw kan ti hna tikah I am very sorry a kan ti ṭhan. Cucaah cu kannih nih Chinland Council nih a pek timi cu hmur laka si lo upade kha um cang. Ca cu Mara cu ve kha Arakan pennak a tlung lai i zeidah sen an thu timi kan thei lo. Kan ram cheukhat zong khi Mara ram cheukhat zong ve kha Mara Autonomous District maw state maw region maw a baumi um te lai. Cucaah cun MDF hnu nan zulh ahcun mu Arai Buddhist Arakan Buddhist pennak si i Buddhist nunphung si i Mara pawl ṭha tein tuak u Chin pawl ṭha tein tuah u. Jesuh min zong nan bau lai. Federal pennak zong nan bau lai. Hlanlio nak khan nan bau chap lai. Cucaah cun ve kha Salai Cio Mang te pawl he MDF upa nak he hru deuh ko lai. An hnu zul ko u. Jesuh zultu Paul te pawl eh zei kan ti lai Mathai te pawl Johan te pawl ngatlaitu an si ko. A dikmi an zul i nihin tiang ah kan um. A dikmi tu le federal le autonomous democracy a kalmi kha nan zul lawng ah nan hmuh khawh lai. MDF cu autonomous si kho lo, democracy si kho lo. Zeicahtiah MDF upa nawl in a kal lo. Chakhri tlaitu kha a hnu meithal hmuah tu kha Kawl nak i ṭihnung deuhmi AA Rakhine pawl an si cu. An hnulei ummi kha kan timi si. MDF upa nih khan AA le Thumian an lawt in an tuah ngam lai lo. An tuah ngam si ah cu Hakha khuapi khi mu. Ke cu bislong ka chok pi piak hna lai. An tuah ngam hrimhrim lai lo. Khate kha ka van chim duhmi siseh, chim palmi ma cu ka duhak tuk i Mara Autonomous kha ka dirpi tuk tuk caah si. Thinlung le thlarau bak i ka dirpi caah a thinhung bing bantuk le zuri mi bantuk i ka van chimmi kha si ka ngaithiam hram u. Siseh, siseh, siseh. Eh, kei cu ka ti ko, ka ti ka ti ko, na maw lo, na maw lo. Atu bia ka chim ti zong ah khin mi cheukhat nih cu si a ri a kan ti, zu a ding a ri a kan ti. Natein kan ri hrimhrim lo. Keimah siseh law zu ding sa ei mi zong ka si lo. Musewa tongmi ka si lo. Zeihmah tongmi ka si lo Pathian thong i. Cucaah dingfia tein keimah zong kalpi khawh kan Chinram hi siseh ti ka duh e. Mi ong hlai long si lo mu sel zong kan do chi e ka ti lengmang mi ka si.